Enw fi di Awen Haf Ashworth a fi di perchennog Sbarduno. Um, yn bennaf, prif ffocws ydy cynnal gweithdai gwyddoniaeth uh, i blant a bobl ifanc. Da ni yn cynnal uh, academy, sef gwersi tiwtora, a hefyd hyfforddiant i staff, sef athrawon profiadol uh, sy'n dysgu ers blynyddoedd, a hefyd athrawon newydd. Dwi'n ffodus iawn i gael yr stafell yma gan Grŵp Llandrillo Menai. Uh, wedi bod yma wan ers dwy flynedd ac yn gweithio mewn partneriaeth ar llawer o ddigwyddiadau uh, gyda'r coleg ar draws y safleoedd i gyd. Um, a mae'n bartneriaeth cryf iawn. Mae'n braf, uh, mae'n amgylchedd braf i weithio mewn a staff y coleg i gyd yn glên ac yn groesawus. Um, mae yna gyfleoedd i bawb cymryd rhan yn y gweithdai. A be da ni'n gael yn aml ydy, da ni'n cael bobl ifanc efallai yn cael blas ar y gwaith STEM ac wedyn yn gofyn os fysa nhw'n cael dŵad ar profiad gwaith efo tîm Sbarduno. Felly, da ni wedi cael lot o hynny yn ddiweddar. Um, mae angen fod reit um, drefnus i gael uh, pob peth at ei gilydd ar gyfer digwyddiadau. Um, mae angen fod yn hyderus uh, o flaen y gynulleidfa oherwydd bod da ni yn darparu sesiynau. Mae angen fod y ddwyieithog er, oherwydd yn amlwg lle da ni'n byw, mae'r gweithdai yn Gymraeg, yn Saesneg ac yn ddwyieithog. Uh, Wel, mae'n braf gweld lot o athrawon dwi'n nabod yn barod ers blynyddoedd. Um, mae pawb yn nabod pawb ar Ynys Môn a Gwynedd. Um, felly mae'n braf pen dwi yn ymweld ysgolion, dwi yn tueddu i nabod rwy'n yna. Um, dwi'n byw mewn lle lle mae'n nheulu a ffrindiau yma a dwi'n teimlo bod fi'n rhoi yn darn i yn ôl i'r gymuned a'i ysgolion uh, drwy'r gweithdai da ni'n neud. Be dwi'n mwynhau mwyaf um, a'r job satisfaction dwi'n cael ydy os ydw i'n troi rhywun sydd efallai yn meddwl Doedden nhw ddim yn licio gwyddoniaeth ac wedyn maen nhw'n cael yr wow factor a meddwl, o, actually mae o yn cool. Un o'r tips o'n i'n rhoi i bobl ifanc fysa yn meddwl mynd i fewn i'r math o maes yma ydy cael cyn gymaint o brofiadau dan i belt. Um, oherwydd mae un peth ella bod o'n sefyll allan wedyn ar eu CV nhw. Um, mae gynna ni llawer o bobl sy'n neud y profiad gwaith efo ni, maen nhw yn, da ni'n rhoi nhw fel STEM ambassadors wedyn. Felly mae hwnna'n un bach peth ychwanegol maen nhw'n gallu rhoi ar eu CV uh, os ydyn nhw'n ystyried uh, gyrfa yn y byd STEM. Bod dynion sydd yn rhedeg busnes ac hefyd yn y byd gwyddoniaeth. Um, mae gen i llawer o blant wedi dod ato fi cyn heddiw pe dwi'n mynd i fewn i wneud gweithdai mewn ysgolion a maen nhw'n mynd, chi di scientist, be, da chi'n chemist? Um, a mae hynna yn agoriad llygad i lot. Dwi'n meddwl bod mae'n bwysig bod ni'n reid yr her ar y stereoteipio yna ac bod ni'n chwalu'r myth. Uh, dwi'n teimlo bod o, o mae'r rhaid gael y Gymraeg yn, yn y busnes dwi yn, um, oherwydd mae, wel, mae'r Academy yn sesiynau dwyieithog, sef gwersi adolygu TGAU, um, wel, ac da ni'n neud mathemateg ar gyfer blwyddyn 3 fyny at TGAU, a mae rei o'r plant yn cael trafferth siarad Saesneg. Felly mae'r rhaid, mae'r staff ni gyd yn ddwyieithog, um, a mae hynna yn bwysig yn yr ardal da ni'n byw yn. Uh, da ni wedi bod yn ei sesiynau ar gyfer mentrau iaith, uh, lle mae uh, pobl ifanc wedi bod i'r ganolfan iaith ac yna maen nhw'n dod at ni wedyn a maen nhw'n cael gweithdai gwyddoniaeth a maen nhw'n gorfod gwrando'n astud ar y cyfarwyddiadau yn y Gymraeg fel bod nhw yn gallu cyflawni'r dasg. A mae hwnna'n ffordd neis iawn o hybu'r iaith a gael nhw i ddefnyddio'r iaith oherwydd maen nhw, maen nhw eisiau cyflawni'r dasg.